Aku itu kan semenjak utang bang gue. Apa nanti dah? Ada si utang bang Pak Ijara sih itu Pak Ijara. BBM itu. Kok? Cinta kan. Masa juga ning desa kok. Heeh. Bajarno itu bertang. Mampu. Aku Pak Ijara, Mbak Bajarno itu berutang bang. BBM apa ya tiap bulan? Kak, tiap bulan di BPNT. Pain hayal. Iya lah. Saya nggak utang lagi itu.